Shalom, selamat hari Minggu saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus. Kami dari PCF Ebenezer Nijmegen Venlo mengucapkan selamat bergabung di ibadah online kami. Ibadah online pada siang hari ini, firman Tuhan akan disampaikan oleh hambanya, Bapak Pendeta Chris Letelai. Dan sebelum itu, marilah kita bersama-sama membuka dan menyatukan hati dan pikiran kita. Marilah kita bersatu di dalam doa. Bapa di dalam surga, syukur kami panjatkan kepadamu Tuhan, karena kami bisa ada sampai pada siang hari ini, itu semua hanya karena anugerah-Mu saja. Tuhan, sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu, dan kami juga akan melakukan perjamuan kudus. Biarlah Engkau saja yang campur tangan di dalam ibadah ini. Tuhan, walaupun kami jauh satu sama lain, tapi kami bisa terkoneksi dengan ibadah online ini. Ini merupakan suatu berkat yang luar biasa yang Engkau berikan kepada kami. Tuhan, terima kasih Bapa. Biarlah Engkau membimbing kami, biarlah Roh Kudus-Mu menjaga kami Tuhan, dan biarlah firman-Mu menjadi pegangan dan kekuatan bagi setiap kehidupan kami. Dan semuanya kami serahkan di dalam tangan-Mu Tuhan. Di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kami mengucapkan selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Kita tidak perlu takut akan hari esok, sebab Dia adalah Allah yang selalu menyertai saya dan saudara. Kita mau nyanyi dengan iman, haleluya. And
sembah, saat ku sembah, ku pujimu, ku rasakan kehadiranmu Tuhan. Ku angkat hatiku, ku pandang kekudusanmu. Saat ku sembah, ku pujimu, ku rasakan kehadiranmu
Shalom, broeders en zusters in de Heer Jezus en allen die kijken. We hebben nu de gelegenheid om onze offerande gift en tienden voor Gods werk te geven. Voordat wij gaan geven, laten wij eerst in gebed gaan. Hemelse Vader, wij komen tot U in Jezus' naam. We willen onze offerande gift en tienden geven voor Uw werk. Wilt U het zegenen, opdat gebruikt mag worden voor de naam van onze Heer Jezus Christus. En help ons om te geven met een blijmoedig en dankbaar hart. In Jezus' naam bidden wij met dankzegging. Halleluja. Amen. U kunt uw offerande geven via de link die hieronder is weergegeven, de tikkiecode. Maar u kunt ook via de bank doen, via internet bankieren. God zegen ons allemaal. Sungguh
kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Kami sudah memuji nama-Mu. We hebben uw naam geprezen. Tiba saatnya kami akan mendengarkan firman Allah. Het moment is aangebroken dat wij uw woord, uw boodschap willen Karena horen. kami percaya firman-Mu Want wij geloven dat adalah uw woord kekuatan kami onze sterkte is. untuk menjalani kehidupan ini. Om door dit leven heen te gaan. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Kami Vader. akan buka hati dan pikiran kami En wij willen onze hart en ons gedacht openen. untuk menerima firman Allah. Om uw woord, Gods woord te ontvangen. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Kami Christus sudah berdoa sambil mengucap hebben wij syukur. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, Amin. amin. Puji nama Amin. Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de naam van de Heer. Kembali Broeders lagi en kita zusters. bersama-sama di dalam hadirat Wij Tuhan. zijn samen weer terug in Gods Kita aanwezigheid. sudah memuji nama We Tuhan. hebben de naam van de Heer geprezen. Sekarang tiba saatnya kita mau membuka hati kita Nu is het moment dat we onze harten willen untuk openen. Tuhan berbicara dalam kehidupan saudara Zodat God tot een ieder van ons zal spreken. lewat taburan firman Tuhan pada Door siang hari de ini. uitzaaiing van Gods woord op deze middag. Saudaraku, siang hari ini saya akan menyampaikan firman Tuhan Broeders en zusters, ik wil Gods woord op deze middag yang doorgeven. saya beri tema En wat ik als titel of thema geef, menjadi umat yang layak bagi Tuhan. om een volk te worden dat waardig is in Gods ogen. Mari kita bersama-sama membuka Alkitab kita Kom, laten wij samen onze Bijbel openen. dalam Lukas pasal yang pertama, En het is in Lucas hoofdstuk 1, ayat yang ke-15 sampai ayat yang ke-17. vers 15 tot en met vers 17. Sebab ia, yaitu Yohanes, En daar Yohanes staat hier, Pembaptis want maksudnya, hij, dat is bedoeld Johannes de Doper, akan besar di hadapan Tuhan, hij zal groot zijn voor de Heer. dan ia tidak akan minum anggur atau minuman keras, En wijn en sterke drank zal hij niet drinken. dan ia akan penuh dengan Roh Kudus mulai dari rahim ibunya. En met de Heilige Geest zal hij vervuld worden van de schoot van zijn moeder aan. Dan ia akan membuat banyak orang Israel berbalik kepada Tuhan Allah mereka. En vele van de kinderen Israëls zal hij bekeren tot de Heere hun God. Dan ia akan berjalan mendahului Tuhan dalam roh dan kuasa Elia. En hij zal voor zijn aangezicht uitgaan in de geest en de kracht van Elia. Untuk membuat hati bapak-bapak berbalik kepada anak-anaknya. Om de harten van de vaderen te keren tot de kinderen. Dan hati orang-orang durhaka kepada pikiran orang-orang benar. En de ongehoorzamen tot de gezindheid van de rechtvaardigen. Dan dengan demikian menyiapkan bagi Tuhan suatu umat yang layak baginya. En Haleluya. door dat te doen, ten einde voor de Heere een wel toegerust volk te bereiden of een waardig volk voor de Heer. Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Lieve broeders en zusters, geliefden in de Heer Jezus Christus. Kalau kita perhatikan ayat firman Tuhan ini, Als wij goed hebben gelet op de versen van Gods woord, kita melihat ada satu pelayanan pemulihan. dan zien wij hier ook een bediening van herstel. Ya, memang dunia ini perlu pemulihan. Ja, inderdaad, het is waar. Vandaag de dag heeft de hele wereld herstel nodig. Kita semua perlu untuk dipulihkan. En wij allemaal, wij hebben nodig om hersteld te worden. Dan gereja ada dengan satu tujuan, En de kerk is er, de kerk bestaat met één doel. yaitu daarvoor. untuk mempersiapkan umat yang layak bagi Tuhan. En dat is om een volk klaar te maken, voor te bereiden, wat waardig is in Gods ogen. Nah, kata layak di sini saudaraku, En dat woord waardig in deze di dalam zin, bahasa aslinya, in de originele taal, kata kewaso. is katakewaso. Artinya mempersiapkan umat untuk kedatangan Tuhan Yesus di kali yang En kedua. dat betekent dat wij het volk moeten klaarmaken, voorbereiden voor de komst van onze Heer voor de tweede maal. Sebab jika kita berbicara soal gereja, Want als we nu willen spreken over de kerk, itu bukan soal bangunan.
dan spreken wij niet over een kerkgebouw. tetapi soal kita, Maar het gaat om ons, de soal mensen. umat, Het gaat om het volk. soal jemaat Tuhan. Het gaat om de gemeente van God. Nah, pertanyaannya saudaraku, En de vraag, broeders en zusters, bagaimana is, untuk mempersiapkan suatu umat yang layak? hoe kunnen wij klaarmaken, voorbereiden een volk dat waardig is voor de Heer? Yaitu umat yang layak untuk dipersiapkan untuk kedatangan Tuhan di kali yang En dat kedua. is een volk dat waardig wordt gezien of geacht voor de komst van de Heer voor de tweede maal. Saudaraku, saya menjumpai di dalam firman Tuhan. Broeders en zusters, ik kan vinden of ontdekken in Gods woord. Hal yang pertama untuk mempersiapkan umat yang layak, Eerste zaak, eerste ding om het volk klaar te maken dat waardig mag zijn in de Heer. yaitu harus dipulihkan. En dat is als eerste dat wij allen hersteld moeten worden. Harus dipulihkan terlebih dahulu. Wij moeten als eerste hersteld worden. Kenapa? Tujuannya untuk dipercayakan oleh Tuhan. Het doel voor ons is dit, dat de Heer ons als waardig zou zien daarna. Menjadi berkat bagi banyak orang. En dat de Heer ons toevertrouwt om tot zegen te worden voor vele mensen om ons heen. Yohanes Pembaptis dikenal sebagai orang yang membuka jalan untuk Tuhan Yesus. Johannes de Doper was een mens, een persoon die de weg heeft bereid of heeft geopend voor de Heer Jezus. Dia adalah orang yang mempersiapkan umat Tuhan yang layak bagi Tuhan. En hij heeft het klaar willen maken, voorbereiden een volk dat waardig mag zijn voor de Di Heer. dalam Markus pasal yang pertama, Dat kunnen wij ook lezen in Markus hoofdstuk 1. ayat 2 dan ayat 3 di sana jelas dikatakan. En daar staat ook hier duidelijk geschreven in vers 2 tot en met vers 3. Sebab ada tertulis dalam kitab Nabi Yesaya. Zie gelijk geschreven staat bij de profeet Jesaja. Lihatlah, aku menyuruh utusanku mendahului engkau. Zie, ik zend mijn bode, of ik zend mijn afgezant voor uw aangezicht uit. Ia akan mempersiapkan jalan bagimu. Die voor u een weg zal bereiden. Ada suara orang yang berseru-seru di padang gurun. Daar is een stem van een die roept en steeds roept in de woestijn. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Bereid de weg des Heeren. Dan luruskanlah jalan baginya. Maakt recht zijn paden. Jadi kita lihat inilah pelayanan daripada Yohanes Pembaptis. Dus wij zien hier hoe die bediening van Johannes de Doper was geweest. Waktu itu tidak ada gedung, saudaraku. In die tijd was er ook geen gebouw. Yohanes juga tidak punya mimbar untuk berkhotbah. En Johannes had ook geen podium of kansel om te prediken. Bahkan dia tidak memiliki speaker untuk dia berbicara. En zelfs ook de geluidsinstallatie, luidsprekers waren er niet in die tijd. Isi khotbahnya pun sangat singkat. En de inhoud van zijn prediking was eigenlijk heel kort. Tetapi hasilnya luar biasa. Maar het resultaat daarvan was zo geweldig. Saudara tahu isi khotbahnya? Weet u wat de inhoud van zijn prediking was Yohanes geweest? berkata, bertobatlah. Johannes heeft dit gezegd. Berilah Bekeert dirimu u, dibaptis. laat u zich dopen. Dan Allah akan mengampuni dosamu. En God zal uw zonden vergeven. Ini isi khotbah daripada Yohanes Pembaptis. En dat was de inhoud van de prediking van Johannes de Doper. Tetapi dampaknya, saudaraku, sangat luar Maar biasa. de impact of het invloed was zo geweldig. Karena dikatakan di sana orang-orang dari seluruh Yudea Want er werd ook vermeld en de mensen vanuit heel Judea. dan seluruh penduduk Yerusalem En zo het hele volk, de bevolking van Jeruzalem. mengaku dosa mereka Zij hebben hun zonden beleden. dan memberi dibaptis
baptis di sungai Yordan. Ze hebben zich daarna hun leven willen laten onderdompelen in de rivier de Jordaan. Itulah hasil dari seorang yang sudah dipulihkan. Yohanes Pembaptis mengalami pemulihan dari Tuhan. En dat was het resultaat van mensen die al hersteld zijn, maar ook Johannes de Doper is al hersteld door de Heer. Sehingga dia bisa memberikan dampak yang luar biasa kepada banyak orang. Zodat hij ook een geweldige impact kon uitoefenen op zoveel mensen om hem heen. Yohanes berkata, Yohanes berbicara. En Johannes sprak en Johannes predikte. Dan banyak orang datang. En vele mensen Percaya kepada Tuhan. kwamen tot geloof Memberi in de Heer. diri dibaptis. Ze hebben zich laten dopen. Haleluya. Halleluja. Ini adalah hasil dari pekerjaan seseorang yang sudah dipulihkan hidupnya oleh Tuhan. En dit is het resultaat, het gevolg van een mens, een persoon dat al hersteld is door de Heer. Nah, Alkitab berkata, saudaraku, En de Bijbel zegt tot ons, orang broeders en benar zusters, memiliki barisan depannya kebenaran. dat de rechtvaardigen eigenlijk die waarheid of de gerechtigheid hebben in. Ya, dan barisan belakangnya kemuliaan. En dat er achterrij of achter hen eigenlijk heerlijkheid van God is. Jadi setelah kita mengalami pemulihan di dalam hidup ini, Dus wanneer wij al dat herstel van God hebben meegemaakt, ervaren jika in saudara ons, pergi bersaksi kepada orang lain en wanneer wij dan uit willen gaan om te getuigen tot andere mensen, tentang kebaikan Tuhan, te getuigen over de goedheid van de maka Heer, di depan kita mendahului kebenaran. dan zal voor ons uitgaan de waarheid. Dan di belakang kita yang mengikuti adalah kemuliaan. Achter ons wat zal volgen is de heerlijkheid van God. Wah, sungguh luar biasa, Oh, hoe saudaraku. geweldig zal dat zijn, broeders Bagaimana en zusters. kehidupan orang yang dipulihkan oleh Hoe Tuhan. het leven van de mensen zijn, of het leven van de mens hersteld door de Heer. Jadi saudaraku, untuk Dus, mempersiapkan broeders en zusters, umat yang layak bagi Tuhan, om een volle klaar te maken, voor te bereiden, waardig in de ogen van de Heer, memberikan dampak yang besar bagi banyak orang. zodat wij een geweldige invloed, grote invloed op anderen kunnen uitbreiden. Orang tersebut Zoveel. harus mengalami pemulihan dari Tuhan. Dan zal die persoon of dan mens eigenlijk eerst herstel van God hebben meegemaakt of ervaren. Haleluya. Halleluja. Nah, pertanyaannya saudara, En de vraag nu is dit, bagaimana seseorang bisa mengalami pemulihan dari Tuhan? hoe kunnen wij als mens herstel van God ervaren of meemaken? Di sana dikatakan sebab Yohanes akan besar di hadapan Tuhan. En zoals hier staat vermeld, en Johannes zal groot zijn of groot worden voor het aangezicht van de Heer. Yohanes akan besar di Johannes zal hadapan groot Tuhan. zijn. Johannes zal groot zijn voor het aangezicht van de Heer. Artinya saudaraku, En dat betekent, broeders en bahwa zusters, kehidupan Yohanes Baptis ini adalah seorang yang selalu terkoneksi hidupnya dengan Tuhan. dat betekent dat deze persoon, Johannes de Doper, steeds een connectie heeft of een verbinding heeft Ja. met de Heere God in Ya, zijn leven. kehidupan rohaninya Ja. selalu dipuaskan dan dikenyangkan oleh perkara-perkara yang berasal dari Tuhan. En dat zijn leven steeds verzadigd mag worden of voldoening mag krijgen door de dingen of de zaken van de Heere God. Tuhan yang menjadi prioritas utama di dalam kehidupan Yohanes Met Pembaptis. andere woorden, in het leven van Johannes kunnen wij zien dat God alleen de eerste prioriteit heeft in het leven van hem. Dan ini bukan proses simsalabim, saudaraku. En dit is niet een proces van tover, broers en zusters, simsalabim. Tetapi ada waktu yang panjang yang dibangun oleh Yohanes Pembaptis. Maar er is daarvoor iets gebeurd. Er is een lange tijd voor nodig dat Johannes de Doper in zijn leven heeft opgebouwd met de Heer. Untuk tetap
terkoneksi. Zodat hij steeds een connectie, een verbinding heeft met de Heer. Sehingga mempengaruhi hidup Yohanes Pembaptis. Zodat dat ook een invloed heeft gehad, een impact op Johannes de Doper. Di dalam perjalanan hidupnya selalu berkenan di hadapan Tuhan. Zodat hij in zijn levensweg, in levensreis, steeds aangenaam mag zijn in de ogen van de Heer. Dan dipenuhkan oleh Roh Kudus. En zoals hier ook vermeld staat, dat hij ook vervuld was geweest door de Heilige Geest. Saudaraku, saya mau katakan Broeders en satu zusters, hal kepada kita Ik semua. wil dit zeggen, één ding tot u. Di dalam Tuhan tidak ada istilah instan untuk mengalami dipulihkan oleh Tuhan. En de Heere bestaat niet het woord plotseling of instant of meteen, opdat wij dat herstel van God zullen ervaren. Tidak ada istilah instan, saudara. Er gebeurt niets direct of meteen in ons eigen Kalau leven. kita mau mengalami pemulihan Tuhan, Als wij werkelijk Gods herstel willen ervaren, rumah tangga kita dipulihkan, herstel door God in ons gezin, pekerjaan kita dipulihkan, herstel door de Heere op ons werk, pelayanan kita dipulihkan. herstel door God in onze bedieningen. Berikan hidupmu untuk terus-menerus terkoneksi dengan Tuhan. Geef uw leven over. Dat is een overgave, dat wij steeds daardoor een verbinding of connectie met de Heere God mogen hebben. Saya percaya, saudaraku, Ik geloof hierin, broeders en ketika hidup zusters. kita terkoneksi dengan Tuhan, Wanneer ons eigen leven een connectie maakt of heeft maka met de Heer, aliran-aliran kuasa Tuhan, aliran-aliran kuasa Tuhan yang ada di dalam diri Tuhan akan mengalir dalam kehidupan dan is kita. het dat Gods kracht of Gods sterkte zal doorstromen of in ons zal stromen. Dan berkuasa untuk memulihkan hidup kita. En dat macht heeft in ons leven om ons leven te herstellen. Pemulihan itu penting dan harus terjadi. En herstel is zeer belangrijk en dat zal ook in ons eigen leven moeten plaatsvinden. Saudara dan saya, ketika kita mengambil keputusan untuk mengikut Tuhan, kita harus mengalami yang namanya dipulihkan oleh Het Tuhan. moment dat wij hebben besloten om de Heer te volgen, dan zullen wij ook moeten toelaten wat heet herstel van God in ons eigen leven. Sehingga saudaraku, Zodat, broeders en ketika zusters, hidup kita dipulihkan oleh Tuhan, en het moment dat wij hersteld zijn door saya de mau Heer, katakan, pemulihan adalah pintu gerbang. en ik wil dit tot u zeggen, herstel is de poort of de toegang. Pemulihan adalah pintu gerbang untuk Tuhan datang. Herstel is eigenlijk de toegang over de poort dat God zal komen in ons. Bekerja dan berbuat sesuatu dalam kehidupan In kita. ons iets uit te werken, in ons iets te verrichten. Kisah Rasul pasal 3 ayat 21 di sana dikatakan. En er staat ook iets geschreven in Handelingen. Kisah Rasul 3 ayat 21. Handelingen hoofdstuk 3 vers 21. Kristus itu harus tinggal di sorga Christus moest eigenlijk in de hemel blijven. sampai waktu pemulihan segala sesuatu. Lihat. Totdat het herstel van alle dingen zal plaatsvinden. Artinya saudaraku, Kristus belum dapat menyatakan dirinya. En betekent, de Heer heeft zich nog niet zichzelf kunnen tonen of zichzelf kunnen openbaren. Kalau belum terjadi pemulihan, Wanneer dat herstel niet plaatsvindt, of niet harus zal dipulihkan komen. dulu. Saudara harus dipulihkan Er hidupmu. moet herstel komen. Ons leven, uw leven Saya moet harus hersteld dipulihkan worden. oleh Tuhan. Zo ook in mijn leven. Melalui apa? Melalui Waardoor? kehidupan ini selalu terkoneksi dengan Tuhan. En dat wij steeds ook de verbinding daardoor hebben, connectie met de Heere God mogen Memiliki hebben. hubungan yang dekat, intim dengan Tuhan. Met andere woorden, innige relatie, intieme relatie met God zelf. Sehingga Kristus menyatakan diri kepada kita. Zodat daarna Christus
zichzelf aan ons kan laten zien of openbaren. Dan melakukan sesuatu yang dahsyat dan ajaib dalam kehidupan En dat hij kita. daarna iets geweldigs, iets groots in ons leven kan uitwerken. Kristus harus tinggal di sorga waktu pemulihan segala sesuatu. Hem, Christus, moest de hemel opnemen tot de tijden van de wederoprichting alle dingen. Seperti yang difirmankan Allah dengan perantara nabi-nabinya yang kudus di zaman dahulu. Waarvan God gesproken heeft bij mond van zijn heilige profeten van oudsher, van vroeger. Dengan lain kata saudara, Met andere woorden, broeders en tanpa zusters, hidup yang dipulihkan, zonder dat leven dat hersteld is, kita tidak akan pernah mengalami perjumpaan dengan Tuhan. zullen wij eigenlijk nooit meemaken een ontmoeting met de Heer Kita zelf. tidak akan pernah mengalami pengalaman rohani bersama dengan Dan zullen Tuhan. wij ook nooit kunnen meemaken wat heet geestelijke ervaringen met de Heer God. Dan kita tidak akan pernah mengalami hidup bersama dengan Tuhan untuk selama-lamanya. Dan zullen wij ook niet in staat zijn te kunnen leven of te mogen leven met de Heer, maar dan ook tot in de eeuwigheid daarna. Jadi betapa pentingnya mengalami kehidupan yang Hoe dipulihkan. belangrijk is dit? Herstel, een leven dat herstel is door God. Yaitu kehidupan ini selalu terkoneksi dengan Tuhan. En saudara. dat daardoor ons leven ook nogmaals in verbinding, in relatie, connectie Dan heeft. di situ akan Met ada hem. kepastian. En daardoor zullen wij ook in ons leven zekerheid voelen. Saudara, dunia ini tidak memberikan kepastian. Lieve broeders en zusters, de wereld vandaag de dag geeft ons geen enkele zekerheid meer. Tetapi kalau hidup saudara terhubung dengan Maar Tuhan, wanneer ons leven een contact heeft, een verbinding heeft met de Heer, itu akan membawakan ketenangan buat hidup kita. en daardoor zullen wij meemaken, ervaren rust Hanya voor ons. dekat kepada Allah saja aku Rust. tenang. Alleen dicht bij de Heer zullen wij echte rust Dan vinden. daripadanya lah keselamatan. En van Hem is onze heil of onze redding. Jadi bagaimana Tuhan mempersiapkan umat yang layak bagi Tuhan? Dus de vraag is, hoe zal God voor in ons allen een volk maken dat waardig is in Hem? Hidup Door ini Hem. harus dipulihkan oleh Tuhan. Ten eerste zal er moeten komen herstel in ons eigen leven. Bangun koneksi dengan Tuhan. Bouw uw connectie of relatie op, steeds met de Heer. Nah saudaraku, kita melihat En we willen verder gaan bekijken, broeders en di dalam zusters. Markus 1 ayat 6 dikatakan. En er staat ook vermeld in Markus hoofdstuk 6, Markus 1 ayat 6. of Markus hoofdstuk 1, vers 6. Dikatakan bahwa Yohanes memakai jubah bulu unta. En daar staat hier geschreven dat Johannes was gekleed met kameelhaar. Dan ikat pinggang kulit. En met een leden gordel of een lederen riem Ini luar Om biasa. heen. Ini ada arti rohani yang luar biasa, om zijn saudara. lendenen. Dit heeft een geweldige geestelijke betekenis voor ons allen. Jadi broeders untuk en membuat zusters. jubah dan ikat pinggang dari kulit, En zoals hier vermeld staat, kleding van kameelhaar en met een leren riem omgord. berarti ada binatang yang disembelih. Dat saudara. betekent, daarvoor zijn er dieren geweest die geslacht zijn. Nah, ini berbicara tentang korban. En wanneer dieren geslacht zijn, daar zijn ook offers. Ini berbicara tentang korban. Er zijn offers geweest. Dengan lain kata, saudaraku, Met andere woorden, broeders en ya, zusters, Yohanes ini adalah kehidupan yang dikorbankan bagi Tuhan. Johannes was een mens, een persoon waarvan zijn leven ook opgeofferd is of geofferd is aan de Heer. Dan ini adalah yang diinginkan Tuhan di dalam kehidupan En kita. dit is wat God verlangt. Wat God van ons allen zal vragen. Saudaraku, kita Broeders bukan en zusters. hanya percaya Tuhan itu ada. Het is niet alleen maar dat we allemaal geloven dat God bestaat, dat God
er is. Bukan hanya percaya, mengaku dengan mulut bahwa Tuhan itu ada. Het geloof is niet alleen maar dit, dat wij met onze mond belijden dat God bestaat, dat God er is. Niet alleen dat. Tetapi yang Tuhan mau di dalam kehidupan ini adalah Maar wat de Heer verlangt van ons leven is dit. kita membawa korban kepada Tuhan. Is dat wij iets ten offer of tot offer moeten brengen aan de Heer. Setiap kali Elke seseorang ingin berjumpa dengan Tuhan, Elke keer wanneer een mens tot de Heer wilt komen of ontmoeting met God wilt hebben. setiap kali seseorang ingin mendapat pewahyuan dari Tuhan, En elke keer wanneer een mens ook openbaring van God krijgt, orang tersebut harus mempersembahkan korban kepada is Tuhan. dat die persoon dan ook een offer tot God zal moeten brengen. Bahkan firman Tuhan mengatakan, En er staat zelfs verder in jangan Gods woord, pernah datang kepada Tuhan dengan tangan kosong. laten wij niet of nooit tot God komen met lege handen, zegt de Bijbel. Harus ada korban, saudara. Daar moet een offer gebracht worden tot God. Dan saat ini Tuhan En op dit menggerakkan moment. hati saya dan Tuhan menggerakkan mulut saya untuk mengatakan hal ini kepada En kita op dit semua. moment, de Heer beweegt mijn hart ertoe om dit tot u te zeggen, om dit ook door mijn mond uit te spreken. Apa yang Tuhan minta, korban yang bagaimana yang Tuhan minta dari kita ketika kita mau menghadap kepada Wat Tuhan. zijn de offers, of wat is het offer dat God van ons allen zal vragen dat wij tot hem mogen brengen? Roma 12 ayat 1 dan 2 di sana dikatakan. En er staat geschreven in Romeinen hoofdstuk 12, Ayat 1 dan 2. vers 1 en vers 2 zeggen ons iets. Karena itu saudara-saudara, En daarom dan, broeders, demi kemurahan Allah aku menasehatkan kamu, ik waarschuw u of ik vermaan u dan supaya kamu mempersembahkan tubuhmu met beroep op de barmhartigheden Gods dat gij uw lichamen stelt sebagai persembahan yang hidup, tot een levend, yang kudus, tot een heilig dan yang berkenan kepada Allah. en God welgevallig offer. Itu adalah ibadahmu yang sejati. En dat is uw redelijke of dat is uw ware eredienst. Jadi ibadah yang sejati itu apa, saudara? Dus als we willen spreken over eredienst of dienst, wat houdt dat precies in, broeders en Ibadah zusters? yang sejati adalah kita mempersembahkan korban kepada Tuhan. Een echte dienst voor ons, of eredienst, is dat wij iets zullen offeren voor de Heer. Apa yang kita persembahkan? Maar wat zullen wij dan moeten offeren of opofferen? Hidup saudara. En dat is ons leven, Hidup saya. uw leven. Saya En dat harus geldt ook voor mijn leven. mempersembahkan korban hidup saya sepenuhnya kepada Ik Tuhan. zal mijn leven eigenlijk als offer tot God moeten brengen. Ya, bukankah firman berkata bahwa kita Ya. bukannya milik kita lagi. Gods woord zegt dit tot ons. Ons leven is niet meer ons eigendom. Hidup kita sepenuhnya adalah milik Tuhan. Maar Haleluya. ons leven is ten volle of volledig Gods eigendom. Dan Letterlijk. Tuhan kehendaki pada siang hari En ini God wilt van ons allen op deze supaya middag, hidup saudara, zodat uw leven, hidup saya dit geldt ook voor mijn eigen leven, dipersembahkan kepada Tuhan. dat wij dat tot God zullen offeren. Sehingga Tuhan sanggup menjadikan kehidupan kita Zodat God zal maken, menjadi umat yang layak bagi Dia. dat God zal zien dat ons leven als zijn volk waardig is. in Oh, zijn tidak ada ogen. perkara yang mustahil, saudaraku. Want alle dingen zijn mogelijk. Kalau broeders hidup en ini zusters. dipersembahkan kepada Wanneer Tuhan. wij ons leven werkelijk tot God hebben geofferd. Kalau bapak-bapak mempersembahkan hidupnya kepada Als de Tuhan. vader zijn leven hebben geofferd
voor de Heer, maka Alkitab berkata Tuhan akan menyatukan hati bapak-bapak kembali kepada anak-anaknya Dan zegt dan de hati Bijbel, anak-anak kembali kepada dan zal ze bapak-bapaknya. de Heer werken dat het hart van de kinderen teruggaat tot de vader en ze ook omgekeerd het hart van de vader teruggaat naar de kinderen. Mempersembahkan hidup ini adalah pertobatan yang sesungguhnya. En ons leven willen offeren tot God, dat is de ware of de echte bekering. Dan kalau saudara yang mendengarkan firman Allah pada siang En als hari, u Gods woord hoort op deze middag, jangan tunda-tunda waktu. stel niet steeds uit de tijd die u nog Karena krijgt. kita tidak tahu, Want saudara, wij weten het echt niet. kapan nafas hidup ini berhenti. Wanneer ons eigen levensadem zal stoppen Bagi hierna. saudara yang mendengarkan firman Allah pada siang Voor hari ini, u die Gods woord hoort op saya deze mau middag. mengatakan, Ik wil dit alleen kalau zeggen. kehidupanmu mau dibentuk oleh Tuhan menjadi umat yang layak bagi Als u Tuhan, in uw leven gewillig wilt zijn, gevormd te willen worden door de Heer. rumah tanggamu dipulihkan oleh Tuhan, En dat uw gezin hersteld zal worden door de anak-anakmu Heer. dipulihkan oleh En Tuhan, dat uw kinderen hersteld zullen worden door de pekerjaanmu Heer. dipulihkan oleh En Tuhan. dat u ook in uw werk hersteld wordt. Saya mau mengatakan siang hari ini, Ik wil dit tot u zeggen deze middag. bertobat, Bekeert u. berikan hidupmu sebagai persembahan yang hidup kepada Tuhan. Geef uw leven ten volle volledig over als offer voor de Heer. Dan saya percaya En ik geloof Roh Kudus akan bekerja di dalam dat de kehidupan. Heilige Geest daarna verder zal willen werken in uw Roh leven. Kudus akan membentuk hidupmu Dat de Heilige Geest ons verder zal vormen. untuk terus berjalan di dalam kehendak Tuhan. Om verder te willen leven of wandelen in de wil van God. Mempersembahkan hidup. Het leven overgeven als offer. Dan voor hem. saudaraku, kita lihat juga di dalam Markus tadi ayat yang ke-6, Yohanes makanannya belalang dan madu hutan. En we hebben het gelezen in Markus hoofdstuk 1 vers 6. En het voedsel wat Johannes had was eigenlijk sprinkhanen en wilde honing. Ini luar biasa sekali saudaraku. Als we er goed over nadenken, dit is toch wel iets geweldigs. Dan hebatnya Alkitab menjelaskan begitu detail, begitu lengkap En tentang geweldig. kehidupan Yohanes Pembaptis ini. Geweldig wat hier ook gedetailleerd wordt vermeld over het leven van Johannes de Doper in de Bijbel. Yaitu kehidupan yang mengalami dipulihkan oleh Tuhan. En dat is het leven dat hersteld werd door de Heer. Kehidupan yang mempersembahkan korban kepada Het Tuhan. leven dat zichzelf ten offer gaf voor God. Yaitu hidupnya Overgave. sendiri dipersembahkan kepada Tuhan. Overgave van zijn leven tot de Heer. Sekarang di sana dikatakan En verder makanannya staat er, belalang dan madu hutan. Er staat vermeld dat zijn eten of zijn voedsel sprinkhanen en wilde honing was. Belalang itu saudaraku, En wanneer wij spreken over sprinkhanen, rasanya pahit. sprinkhanen zijn eigenlijk bitter van smaak. Ini ada arti rohani, saudara. Dat heeft ook een geestelijk betekenis. Artinya adalah gereja harus siap. En dat betekent dit, dat de kerk klaar moet zijn, Harus voorbereid. siap mengalami hal-hal yang pahit di dalam hidupnya. Voorbereid, klaar moet maken om ook bittere dingen te ervaren. Dan saudaraku, En broeders en zusters. kadang-kadang kita sebagai gereja disalah mengertikan. En soms als kerk worden wij ook misschien verkeerd begrepen. Apalagi dengan situasi yang sulit seperti sekarang. En wat meer in de situatie wat vandaag de dag ook zo moeilijk is voor de kerk. Suka atau tidak suka, gereja akan mengalaminya. Of wij van houden of niet van houden. Wij zullen allemaal meemaken. Gereja De kerk. dianiaya, Wat wij willen zeggen is dit. De kerk zal ook vervolgd worden. gereja disakiti, En dat de kerk ook gepijnigd zal worden. gereja difitnah. En dat ook de kerk gespot zal Dan worden. banyak hal-hal yang pahit terjadi dalam kehidupan gereja. En vele dingen zullen ook gebeuren. Ook met de kerk. Dan saya mau mengatakan pada siang hari ini, Maar dit wil ik tot u zeggen op deze orang middag. yang berhasil di dalam Tuhan Mensen die succesvol zijn
in de Heer. adalah orang-orang yang tidak takut untuk disakiti. Dat zijn mensen die niet bang zijn of die niet voor terugdeinzen voor wat heet pijn of pijniging. Mereka bukanlah orang-orang yang mudah menyerah waktu mengalami tekanan. Met andere woorden, dat zijn mensen die niet makkelijk of snel alles zullen opgeven door de verdrukking of onderdrukkingen. Mereka bukanlah orang-orang yang mudah menyerah pada waktu mereka menghadapi kesulitan. Dat zijn de mensen die niet makkelijk zullen opgeven of hopeloos of wanhopig zullen worden ten tijde van moeilijkheden. Karena gereja percaya Want de kerk gelooft hierin. Tuhan selalu menyertai. Dat de Heere God steeds met ons Tuhan zal zijn. tidak pernah meninggalkan. De Heere zal nooit ons verlaten. Dan dia berkata, aku sekali-kali tidak akan pernah meninggalkan kamu. En hij heeft dit ook gezegd. Ik zal u geen zins of nooit verlaten. Orang lain bisa meninggalkan kita. Alle mensen misschien kunnen ons verlaten. Tapi Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Maar vergeet niet, de Heere God zal ons nooit verlaten. Haleluya. Halleluja. Madu hutan. Er staat hier ook over honing, in wilde honing. Madu hutan artinya madu yang murni, yang tidak bercampur apa-apa. Wilde honing is in het wild, in de natuur, zonder vermengd met iets anders. Het is puur. Artinya apa, saudaraku? Puur natuur. Gereja harus mempunyai hati yang murni, yang tulus. Wat betekent dit? Wij als kerk moeten ook puur en zuiver hart hebben. Itulah sebabnya Daud berdoa. Oprecht hart. En daarom heeft David ook gebeden. Selidikilah hatiku ya Tuhan. Onderzoek mij, mijn Lihatlah diepste, hatiku Tuhan. diepste van mijn hart en ziet mijn hart aan. Kenapa? Heer, Karena Tuhan melihat hati. waarom? Want het is de Heere God die alle harten doorzoekt of onderzoekt. Saudaraku, kalau kita mau Brothers and sisters. mengalami menjadi umat yang layak bagi Tuhan. Als wij zelf, als u zelf, zal willen toebehoren tot dat volk dat waardig Kita is. harus memiliki hati yang tulus ketika kita mengikut Tuhan. Dat is dat wij allen een zuiver of oprecht hart moeten hebben in het volgen van de Heer. Mazmur 24 ayat 3 sampai 4 berkata. En er staat ook iets geschreven in Psalmen. Mazmur 24 ayat 3 sampai 4. Psalmen hoofdstuk 24 vers 3 tot en met vers 4. Siapakah yang boleh naik ke atas gunung Tuhan? Wie mag de berg van de Heer beklimmen? Siapakah yang boleh berdiri di tempat yang kudus? Wie mag staan in zijn heilige stad of steden? Orang yang bersih tangannya Dat zijn de mensen die rein zijn van handen dan murni hatinya, en zuiver van hart of puur van yang hart. tidak menyerahkan dirinya kepada penipuan Die zijn ziel of zijn leven niet op valsheid richt. dan yang tidak bersumpah palsu. En die ook niet bedriegelijk zweert of vals zweert. Orang yang murni hatinya, saudaraku, Mensen die rein of zuiver van hart zijn, broeders en adalah zusters. orang yang sama, baik dilihat dari luar maupun dari dalamnya, sama. Dat zijn mensen die puur zijn, met andere woorden, van de buitenkant afgezien, maar ook wat in onze binnenkant is. Orang yang tulus hatinya, saudaraku, Mensen, broeders en zusters, die rein zijn van hart, orang yang bisa melihat Tuhan. oprecht van hart, dat zijn de mensen die God kunnen zien. Orang yang murni hatinya, saudaraku, Mensen die zuiver en rein zijn van hart, adalah orang yang selalu tergerak untuk menopang pekerjaan Tuhan. dat zijn mensen die ook steeds bereid zijn eigenlijk Gods werk te steunen. Orang yang tulus hatinya, saudara, Mensen die oprecht zijn of eerlijk zijn van hart. ia menjadi sahabat yang rendah hati. Zij worden vrienden van God genoemd en zij zijn ook nederig van hart. Bagi semua orang. Voor alle mensen om Dan hen heen. selalu memuliakan Tuhan. En dat Haleluya. zij ook steeds
God daardoor willen verheerlijken. Jadi saudaraku, Tuhan Halleluja. menghendaki Dus het is Gods wil. gereja yang layak bagi Tuhan. Het is Gods wil dat wij een kerk mogen zijn dat waardig is, dit waardig is. Gereja yang dipersiapkan untuk kedatangan Yesus kedua kali. Een kerk die door de Heer wordt klaargemaakt en wij ook dat wij zijn komst zullen verwelkomen voor de tweede maal. hierna. Melalui pelayanan pemulihan. En dat gebeurt door de bediening van herstel voor Dan ons. pelayanan ini hanya bisa dilakukan bagi orang-orang yang mau berkorban untuk Tuhan. En Memberi deze hidupnya bagi bediening Tuhan. van herstel, dat is alleen gebeuren door mensen die zichzelf willen overgeven als offer voor God brengen. Dan saudara tahu, En u weet het, ketika kita melakukannya ini, wanneer wij dan bereid zijn, gewillig zijn dat te orang doen, lain akan melihat kehidupan kita. de andere mensen zullen vanzelf wel aan ons leven zien. Dan mereka juga memuliakan Tuhan Yesus Kristus. En dat zij daardoor de naam van de Heer zullen verheerlijken. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Tuhan Yesus memberkati kita semua. De Heer Jezus zegent ons allen. Mari kita berdoa kepada Kom, Tuhan. laten wij samen bidden. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken Kami u. sudah mendengarkan firman-Mu. Wij hebben iets van uw woord Bahwa gehoord. bagaimana Engkau menghendaki. En dat is wat uw wil is voor ons. Kami semua anak-anak-Mu, gereja-Mu Tuhan, Dat wij jemaat-Mu. allen, als uw kinderen, als uw kerk en ook als uw volk, menjadi umat yang layak bagi Tuhan. dat wij mogen toebehoren tot een volk dat waardig is in uw ogen. Umat yang dipulihkan. Een volk dat hersteld is. Umat yang mau berkorban bagi Een Tuhan. volk dat bereid is zichzelf ten offer te geven als Umat, overgave. umat yang kuat walaupun di masa-masa yang sulit. Een volk dat sterk staat, sterk is te midden van de moeilijke, zware tijden. Dan umat yang memiliki hati yang tulus di hadapan Tuhan. Het volk dat een rein en zuiver hart heeft in zich. Tanamkan firman-Mu En plant uw woord di dalam setiap kehidupan kami semua. in onze levens. Kami berdoa Tuhan. En ieder, en wij bidden Di dalam situasi-situasi yang sulit seperti in ini. deze moeilijke situaties om Kami ons heen. percaya Tuhan. Wij geloven Engkau akan membentuk kehidupan dat kami u ons leven zal vormen. menjadi umat yang layak bagi Om Tuhan. een volk te mogen worden dat waardig zal zijn. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Kami akan mengambil bagian dalam perjamuan Tuhan. Wij willen ook deelnemen aan uw heilige avondmaal. Tuhan Yesus, Heere Jezus, di hadapan kami ada roti dan air anggur. voor ons is het brood en de wijn. Tuhan berkati. Heer, wilt u dat zegenen? Di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Di Geest. dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Karena kami percaya. Want wij geloven. Pada waktu kami makan dan minum tubuh dan darah, Op het moment wanneer wij daarvan zullen eten en drinken van uw lichaam en kami uw bloed. membangun kehidupan persekutuan dengan Dat Tuhan. wij bezig zijn gemeenschap met u te Hidup bouwen. kami terkoneksi dengan En dat Tuhan. ons leven een connectie, verbinding heeft met u. Dan kami juga percaya En zo geloven di wij dalam perjamuan Tuhan dat door het heilige avondmaal, ada kuasa Tuhan. dat uw kracht daarin Ada is. kuasa Tuhan Dat uw kracht daarin verborgen yang is. dinyatakan di dalam setiap kehidupan. En dat u kami. wilt laten zien, tonen en in ieders leven. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Christus Kami sudah berdoa sambil hebben wij mengucap. gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 Amin. amin. Puji nama Tuhan, saudaraku sekalian. Prijs de naam Kita van akan de Heer, siapkan broeders en hati zusters. kita Wij willen onze harten, onze gedachten untuk menerima klaarmaken tubuh dan darah Tuhan. om te willen ontvangen zijn lichaam en zijn bloed. Dan saya percaya saudara En masing-masing ik geloof, di rumah sudah mempersiapkan roti dan air anggur. Broeders en zusters, dat u allen voor uzelf ook klaargemaakt hebt
het brood en de wijn. Mari kita angkat roti pada tangan kanan kita. Kom, laten wij het brood opheffen in onze rechterhand. Melebihi atas kepala kita. Boven ons hoofd. Kita hormati tubuh Tuhan. Wij willen daarmee eren het lichaam van onze Heer. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu, Want zelf heb ik bij overlevering van de Heere ontvangen, telah aku terima dari Tuhan. wat ik u weder overgegeven heb. Yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu ia diserahkan mengambil roti. Dat de Heere Jezus in de nacht waarin hij werd overgeleverd een brood nam. Dan sesudah itu ia mengucap syukur atasnya. De dankzegging uitsprak, Ia memecah-mecahkannya dan het berkata, brak en zeide, inilah tubuhku dit is mijn lichaam yang diserahkan bagi kamu. voor u. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan. Doe dit tot mijn gedachtenis. Mari saudara, Kom broeders en zusters. kita makan dengan percaya. Wij willen eten in geloof. Di dalam nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heere Jezus Christus. Makanlah. Laten wij eten. Haleluya, haleluya. Halleluja. Oh, terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Terima Jezus. kasih Tuhan. Wij danken u. Saudaraku, angkat cawan pada tangan kananmu melebihi atas kepala. Broeders en zusters, laten wij de beker opheffen in onze rechterhand boven ons hoofd. Kita hormati darah Tuhan En wij willen daarmee eren het bloed van onze Heer. yang sudah tercurah En dat hij heeft uitgevloeid di Golgota. op Golgotha. Demikian juga ia mengambil cawan sesudah makan lalu berkata, Evenzo ook de beker nadat de maaltijd afgelopen was. En hij zeide, cawan ini adalah perjanjian baru yang dimateraikan oleh darahku. deze beker is het nieuw verbond in mijn bloed. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan aku. Doe dit zo dikwijls gij die drinkt tot mijn gedachtenis. Mari saudara kita minum dengan percaya. Kom broeders en zusters, laten wij drinken in geloof. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heere Jezus Christus. Minumlah. Laten wij drinken. Haleluya, haleluya, haleluya. Halleluja. Oh, luar biasa. Geweldig. Luar biasa Tuhan. Geweldig bent u Heer. Oh, kami mengambil bagian En dat wij ook mochten deelnemen di dalam perjamuan Tuhan. in uw avondmaal. Karena heilig kami avondmaal. percaya En want wij geloven, ketika kami mengambil bagian dalam perjamuan Tuhan, wanneer wij daaraan hebben deelgenomen, kami ada di dalam persekutuan yang erat dengan leven Tuhan. wij in Haleluya. gemeenschap. Innige gemeenschap met u. Haleluya. Tuhan, Halleluja. kami mau menjadi umat yang layak bagi Heer, Tuhan. wij willen worden een volk dat waardig Umat is yang in uw ogen. dipulihkan. Een volk dat hersteld is. Oh, terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken Terima u, Heer kasih Jezus. Tuhan. Wij danken u. Saat ini juga kami berdoa En ook op dit moment willen wij buat bidden anak-anakmu yang sakit. voor uw kinderen die ziek zijn. Oh, haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya. Saudara yang sakit, taruh tanganmu pada bagian yang sakit. Voor uw broeder of zuster die ziek is, ziek bent, ja, dat u uw hand op het zieke gedeelte zet of Taruh legt. tanganmu pada bagian yang sakit. Legt uw hand op het zieke gedeelte. Percaya En geloof bahwa hierin Tuhan sanggup dat de Heere machtig is menjamah dan menyembuhkan sakit penyakitmu. u aan te raken en ook u mag genezen. Haleluya, Tuhan Yesus Haleluya.
Heer Engkau Jezus, melihat tangan-tangan yang ditaruh pada bagian yang u sakit ziet al dari de kehidupan handen anak-anakmu. die zijn gelegd op zieke lichamen, zieke Hambamu gedeelten berdoa van uw kinderen. Uw dienaar di bidt dalam nama Tuhan Yesus Kristus. in de naam van onze Heer Jezus Tuhan Christus. jamah dan sembuhkan segala Wilt sakit u penyakit. hen aanraken en genezen van de ziekten. Karena mujizat hanya datang daripadamu. Want wonderen gebeuren door u Segala alleen. sesuatu yang baik datang daripada Want Tuhan. al het goede komt alleen van Dan u. menjamah setiap kehidupan anak-anakmu. En het Haleluya. leven van al uw kinderen Haleluya. aanraakt. Hambamu juga Haleluya. berdoa buat setiap keluarga-keluarga, rumah tangga En Dina wilt ook bidden voor al de gezinnen. Tuhan, tolong Tuhan lindungi. Heer, wilt u hen helpen, wilt u hen ook bewaren. Tuhan tetap berkati kehidupan En kami. wilt u ook hun levens blijven zegenen. Karena kami percaya, Want wij geloven. sekalipun kami masih tinggal di dalam dunia ini, En wij zijn nu nog op deze wereld. tetapi kehidupan kami Maar ons leven tergantung dari sorga. zijn van de hemel afhankelijk. Kami hidup dalam kerajaan yang berbeda. Want wij leven in een ander soort koninkrijk. Kami hidup di dalam kerajaan yang tak tergoncang. Wij leven in het koninkrijk dat onwankelbaar Kami is. percaya akan perlindungan En Tuhan. wij geloven in uw Kami bescherming. percaya akan penjagaan Tuhan. Wij geloven in uw zorg. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan Wij Yesus. danken u, Heer Terima Jezus. kasih Tuhan Wij danken buat u segala kebaikan Tuhan voor al uw goedheid di dalam setiap kehidupan kami, anak-anakmu, in umatmu onze Tuhan, levens, als uw kinderen, als uw volk, yang Engkau kasihi di dalam hidup ini. als geliefden van u, Heer. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Dalam Vader. nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa sambil mengucap hebben syukur. wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Amen. Puji nama Tuhan saudaraku Prijs sekalian. de naam van de Heer, lieve broeders en zusters. Sebentar jam 4 sore Straks om 4 uur in de ada middag ibadah anak-anak sekolah minggu online. is er zondagschooldienst online. Saya mengajak setiap orang-orang tua En ik blijf u ook aansporen. untuk membawa anak-anak ini. Als ouders zijnde om uw kinderen te brengen. Biasakan mereka En dat zij ook hieraan gewend untuk raken. mereka bersekutu di dalam Tuhan Dat zij in hun eigen levens ook gemeenschap met God willen zoeken. lewat ibadah online anak-anak sekolah. Door deze online dienst. Saudaraku, perlu saya beritahukan En broeders en zusters, het is nodig ook aan u door te geven. karena lockdown ini diperpanjang ya Omdat sampai u tanggal ook 2 weet, Maret. omdat wij inmiddels weten dat de lockdown ook tot begin maart verder zal gaan. Jadi untuk sementara ini kita terus melanjutkan ibadah live streaming. En zo gaan dus daardoor ook de diensten thuis eigenlijk livestreaming door. Dan juga karena dibatasi hanya cuma 1 orang saja yang boleh datang bertamu. En u weet het ook inmiddels dat er alleen maar 1 persoon in huis mag komen of zijn. Itulah sebabnya untuk saat ini kita belum ada ibadah Bible study. En zo op dit moment willen wij dit ook tot u zeggen, dat er nog geen bijbelstudies komen. Tapi saya berdoa saudara, Maar ik bid, broeders en zusters, biarlah justru di tengah-tengah situasi keadaan seperti juist ini, in midden van deze soort situaties of omstandigheden, kita harus semakin dekat dengan Tuhan. dat wij moeten beseffen eigenlijk, dat wij dichter tot God moeten komen. Mari kita bangun hubungan dengan Tuhan. En laten wij niet vergeten onze eigen relatie met God verder te bouwen. Saling mendoakan. En dat wij ook niet vergeten voor elkaar te blijven bidden. Saya mendoakan saudara Ik bid steeds ook voor u. dan saudara mendoakan saya. Maar vergeet ook niet om Oh, voor mij luar te biasa bidden. saudaraku. En het zal geweldig zijn. Walaupun kita tidak bisa berjumpa muka dengan muka secara fisik, Al kunnen wij elkaar ook niet zien van gezicht tot gezicht
en fysiek niet. Tetapi kalau kita ada perjumpaan di dalam doa-doa kita kepada Tuhan. Maar wanneer wij elkaar mogen ontmoeten in gebeden die wij tot God brengen. Itu adalah perjumpaan yang indah. En dat is het mooiste wat er is. Een liefelijke ontmoeting. Perjumpaan secara rohani. En dat is de geestelijke ontmoeting die wij dan mogen hebben. Dan saya mau mengatakan juga kepada saudara jemaat Tuhan. En dit wil ik ook tot u zeggen, tot u als gemeente. Ambil waktu bersekutu dengan Tuhan. Neem de tijd. Neem de tijd om gemeenschap steeds verder met Ambil God te waktu. zoeken. Neem de tijd. Gebruik de tijd om God te Justru zoeken. dengan keadaan situasi sekarang ini. Juist omdat wij dit zien, de situatie, omstandigheden nu om ons heen. Kita punya waktu untuk kita bersekutu dengan Tuhan. Laten we juist daardoor onze tijd nog meer gebruiken om gemeenschap met de Heer te zoeken. Maka saya percaya. En dan geloof ik, Hati kita, ons hart, pikiran kita, onze gedachten, kehidupan kita onze levens akan dipenuhi dengan perkara-perkara dari Tuhan. zullen nog meer gevuld worden met de dingen van de Heer. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Kita akan tutup ibadah kita pada Wij siang willen hari onze ini. dienst sluiten op deze middag. Bapak terima kasih. Vader, wij danken u. Kami berdoa buat anak-anak yang berulang tahun. Wij bidden voor uw kinderen die jarig zijn geweest. Sepanjang minggu ini Deze Tuhan. afgelopen week. Di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh In de Kudus. naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Di Geest. dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus. naam van onze Heer Jezus Tuhan Christus. berkati. Heer, zegen hen. Berkat Abraham, berkat Ishak, berkat Israel. De zegeningen van Abraham, de zegeningen van Isaac, de zegeningen van Boleh Israël. menjadi bagian di dalam kehidupan mereka. Dat die steeds ook in hun levens mogen zijn. Begitu juga dengan rumah tangga anak-anakmu. Maar ook met de gezinnen, uw kinderen. Tuhan berkati. Zegent hen allen. Dalam nama Yesus. In de naam Dalam van nama Jezus. Yesus. In de naam van Jezus. Terima kasih Bapak. Wij danken u, Terima Vader. kasih buat waktu yang kau Wij berikan. danken u voor de tijd die u nog steeds Kami geeft. percaya Roh Kudus senantiasa menyertai perjalanan hidup Wij ini. geloven dat de Heilige Geest steeds met ons zal zijn op onze Di levensweg. mana saja anak-anakmu berada. Waar uw kinderen ook mogen Dalam zijn. pekerjaan, dalam pergaulan. Op hun werk, maar ook omgang met andere Dalam mensen. pelayanan. Maar ook in de bediening Roh van u. Kudus selalu menyertai kami. En dat uw Heilige Geest met ons steeds zal gaan. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Saudaraku, Jezus. sekarang waktunya. Broeders en zusters, nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Vader. Cinta kasih daripada Tuhan En Yesus in die Kristus. liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Allah Roh En Kudus gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara Die dan is saya. met u en mijn leven. Mulai hari ini, Vanaf vandaag besok, en morgen. bahkan sampai Maranatha Tuhan Yesus Tot datang kembali. Maranatha, de Heer Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van ons Heer Jezus kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin, amin. Amen. Tuhan Yesus memberkati kita semua. De Heer Jezus zegent ons allen.